Manipuri wari pambi senelna pumnamaku taramna uksari haujamuk miyamda Sinagi Pungawari ama kudol tamjari Pungawari sigi mamingna para ama tambiba haibasini taminarasi mamangaida apikpa khungang amada lauba nupa ama lairami mahakki machanupa ahum lairami imungdo yamna lairarami makoina ayuktagina numidang wairam fawba thabak kanna surami adubu madu fawbada makoigi imungdo fagatpa ngamlamde nongma lauba nupaduna machanupa ahum dubu kausillaga hairami isasa aikoi asumna laibadi yararoi aikoina kanna sujarabasu karimata kanaba phangdre numit kaya ni marom aikoi ningthi nungaina su sadre aduna aihakna nakoigi naraktagi ama thangnaba khungangda tharage haina leple mofam aduda sinmi thamba pamba lawyam chaba ama lei adudagi makoigi machanupa ahaldo hanna chatnanaba lepnarami adubu numit kharani gi matungda mahak lawyam chaba nupa aduna thabak phajana tawba ngamde haiduna tohalaktuna mathwai nuaitana halaklammi aduga mahakki tolopsu karimata piraklamde adudagidi ani suba machanupa do amuk chatnanaba lepnarami tawgu masung ikoi koidana mahaksu lawyam chabadudagi paisa amu fawba phangdana halaklammi lawyam chabado lil dauna sathirami amasung matam pumnamakta fattaba marauda tawrammi ahum suba machanupa aduna lawyam chabaduda tawriba mawongdo karinano haiba khanglaklammi amasung yamna saurami mahakna mapada mahakpu lawyam chabadugi thabak suba chatpa yahanbinanaba hairamni adubu laubu nupado mahakki machanupa atonbadubudi thabak suba chalhanbada singnarami maramdi nupa machado pungkaktamak sauri adum oinamak mamaida mahakna yaningda chalhankhirami ahum suba machanupado lawyam chabadugi mayumda chumdring chalami amasung thabakkidamak hairami lawyam chabaduna nupa machadubu makoktagi makhong fawbu yenglami amasung hairami haujik nang nayamba anina ngamkhidrabado nangi naraibak yengnaba amuk lakledana irai lainadi khanganu nupa machaduna mahak hotnage hairami lawyam chabaduna amuk khangalami nang hotnaba yani aduga ningsinggadaba amadi nang aigi thauda loinamak pangthokkadabani nahakna amatang hek ngamdabada nang aingondagi paisa ama fawba phangloi masige wase kawganu nupa machaduna mahak loinamak khangle hairami aduna mahak lawyam chabadugi thabak suba haurami nong hek nganbadagi numitabu fawba mahak labukta thabak kanna surami nongmadi lawyam chabaduna mangonda singthakta wagi umangda chatuna mahakki salabadubu pankhalakpada ngairiba wana singdo pijarunaba hairami mahakna nupa machaduda salabadubu pijananaba wana singado makhutna hektanaba su hairami lawyam chabaduna nupa machadubu adumna tawduna mahakki khusumal minamba ngamlagani khalami mathangi ayukta nupa machaduna salabado wagi umangda hoirami amasung wa pambi amada punsilami adudagi mahakna sandubu waduda kananaba fuba haurami amasung laurami mathakta kaune apangba sa upai leitraba sando manangangi saifududa narduna khongba haurami amasung wa singdugi akoibada koina kusien chenba haurami lambiduda lakpa misingna noklami amasung magi mataududa laknerami adubu mahakti makoina nganglibasingdo tadabadawna tawrami adum oinamak lawyam chabadusu tawribado tarami mafamduda mahak chelaklami amasung tawriba mawongdo urami mahakna nupa machaduda magi saduda fuba lepnanaba laurami tawyu masung nupa machado khangsinnaramde amasung sanduda adumak furami adudagi mahakna lawyam chabaduda yenglami amasung hairami yengo mase kayada pangkhrabano aihakna mabu fudrabadi mahak wasigi maton yaunanaba kaduna wanasing ase chaba ngamlaroi lawyam chabado maithirami mahakna nupa machaduda mahakki thaudado lauthokle haiduna hauna laurami nupa machaduna magi pukningda fatraba lawyam chabadubu mahakna para ama tambige haina khalami lawyam chabado maithirabasu mahakna nupa machadubu sukpam pamlamde aying nungthil suppa mahakna nupa machadugi
matik chaba khusumaldubu minamnanaba kaidausighe haiduna wakhal munna khalammi. Nongmadi mahakna nupa macha aduda yumgi yumthak matonda mana masing thanananaba hairammi. Nupa macha adudagi henna singna hanna wamang yanbaduda mahak yamna nungairammi. Yamna phare madu tauge. Ahanba numita taukiba adumaina karisu thauthadana nupa macha aduna hairaklammi. Mathangi ayukta mahak yamna nganna haugalammi amasung thangjaw ama puraduna kokthakta sarugi tupi ama uksillaga yum mathakta kakhirammi. Mahakna labukta tauba adumaina yumthaktuda taukhaiba horaklammi. Mahakna yumthakto hek taubaga akaiba machetsingbuna makhada taraklammi. Ok tauna nakhoktuna tumliba lawyam chabadugi silingduda makoldo hauna taba horaklammi. Lawyam chabado makolduda yamna thuna haugalaklammi. Phamungdagi chongthaduna arumba masado singladuna mapanda thoraklammi. Tauribado ubada mahak saubuna loirammi. Mahakna nupa machaduda laurammi amasung sairammi. Nupa machado yengtharaklammi yumthaktagi amasung lawyam chabaduna mahakku sai thanglibasing ado urammi. Taugi masung mahak mado karimata tadabadauna tausinnarammi. Amuk hanna lawyam chabaduna nupa machadabu kumtharaknanaba laurammi. Nupa machaduna yamna tapna khumlammi. Aihakti nahaki yathang induna yumthakta mana masing thananaba honajabatani. Lawyam chabaduna hairammi. Aina nangonda yumthak taukhainanaba haikhibra. Nupa machaduna itap tapna mahakti nahaki yathangdo pangthokpatani haina khumlammi. Mana masing singdo thananaba mahakna yumthak ado taukhaibani hairammi. Mahakna adumna taudrabadi matau karamna mana masing singdo hauba ngamgadage hairaklammi. Lawyam chabado nupa machaduna nganglibado tabada tasengna ngakchanarami. Mahakna mahakki thaudado lauthokle haina nupa machaduda hairaklammi. Nupa machado anirak suba oina fatraba nupa adubu maithiba piraduna penjarami. Haujik lawyam chabado yamna warammi amasung nupa machadubu thengnananaba upai amata khanba ngamlamde. Taugi masung mahak nupa machadubu mahakki khutsuman minamnanaba anauba thaurang makha tana khalakpa haurammi. Mataw asumna matam kaya haukiduna lau khauba matam naksilaklammi. Kumdo nong suramde. Yamna susaramni ising watuna mahi palamde. Nongmadi lawyam chabaduna nupa machaduda hairaklammi. Ikang thokpasina aihakki mahi marungsingdo loina siragani. Makhoido yumda purakpa tare. Aduna hayeng nahak labukto aihakki yumda purau. Aduga nupa machaduda handakti mahakku soidana ngamlagani khanduna marau leina yenglammi. Nupa machadudi nahan makhaigumna karisu thau saramde. Mahakna mathangi ayukto yamna nganna haugatlammi amasung mamang thongda chatlaga thong ado thugairammi. Mahakna thongba ado thudeklammi aduga phaklangsing ado yanthatpa hauraklammi. Lawyam chabadugi nupina tawibado ubada thamoi soklammi. Mahakna nupa machaduda khudakta lepnanaba hairammi. Adubu nupa machadudi mangolamda mapukning sanglamde. Magi tawgadabdo adumak tawduna leirammi. Nupiduna mahakki nupado haudokpa imung lomda sensinkhirami amasung lawyam chabado phudit phawbu littana chenthoraklammi. Sidoklaba yumgi thong phaklangsing ado ubada mahak saubugi ngamkhai leiramde. Taugi masung nupa machadudi mahakki mapududa phawbu pungning singlamde amasung mahakki leijabi thaduna phaklangdo leptana adum sitharami. Maduda lawyam chabadu khoisau nahalami amasung mahakna lau khongduna angaubu midawna mangonda chairammi. Itap tapna nupa machaduna magi mapududa karigidamak mahakna angaubudawna nganglibano amasung lauribano hanglammi. Mahakna chawkhrabalabu adubu kamdawna yum phawba pusilakadage yumgi leiriba gate amadi phaklang sambalsing ado thugaidrabadi kamdawna labuk ado pusilakadage haina hairaklammi. Lawyam chabado magi wado tabada ngakchanarami amasung wangang bathoklamni. Mamita ira seladuna mahakna mahakki thaudado lauthoklamni. Phatraba lawyam chabado ahumlak suba oina magi lausingdo kanaramde. Adugi matungdigidi mahakna lawmidugi khusumal minambagi thauna lairamde. Sahi loirakpada mahakna mahakki
ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅꯝꯅꯅꯕ ꯃꯔꯧ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫